pionga ni la para sama la pacha ina ni ita wani ita na to pa dia al ko al mato pila ina mana au di tarwini na ina ta wa yo lesilia ngalwenga malo o sa ilo tu pe fo este mai la foma na selenia mo me ita to malo e fa na yo ile malo ono le free economic zone sakau nga kalangopo le akongo le winga kupe fo sakau nga sakau wa kupe fo uma mei sa il kupe el malo le sa il kupe wala la fo e fa pop le sa il kupe kalsanga fa la pop ta ele sa il coupe in coupe elea ele o mana malamba mele kalangoia e kai pela mele nga o ma mulipola elea e maseilo ele malo o faya la fasala longa solcula fongo o encore elea ele lo foi por alma fu ngo le okonua qual è l'opolare justification? Ma oko ruai magalos o ma mulpal. Se me fa pe ma qua sakau ko fa ola uma ku pe ngo. Ma sakau le kasi ngame. La ole malo le pa e fa che ai il parmia ma minska. Il fafo ai le e o foi famsingo e lo fafo ai le ai fa kana ka mai la malo